Soe na sitat? Oh, lôn nyoe, lôn jak mita Toke Munir. Seuingat lôn, droeneuh ureueng ke-18 jak si Toke Munir keunoe. Pasti peukara utang kan? Oh, beutôi. Kiban syok nah, mumbelok nam duka. Toke Munir ka geuplueng. Putra, nyang beutôi neupeugah. Aduh, ragu aré keuneuk tubak. Utang droeneuh pasti gara-gara neudek-dek barang kan? Pakon teupeue? Kan ka lôn peugah, ma 18 droe nah kasus nyang sama. Padum péng droeneuh? 32 juta. Oh, dit, gob nah, nyang trok 200 juta ipat lé. Lagèe nyoe bang, bèk neuhei lôn kak. Emang jih lôn seutuha nyan di mata droeneuh? Hai hana tuha, man kon hana sopan meunyoe lôn hôi dek. Hana peue hana sopan, dan neuhei lôn dek. Lôn janda, bang. Gèt dek janda. Dek Sauda. Gèt, berarti padum uroe geuplueng dek? Nyang lôn teupeue, ka soe rumoh ka sibuleuen. Aneuk, inong, mandum geubasajan. Hana teujalok Toke Munir lagèe nyan. Jameun nyoe, hanjeuet nilai ureueng dari casing, bang. Tubak aré, simbiok dan talok tu nah, ureueng masa boh gampông cok. Nyang droeneuh teupeue, penyebab ureueng lagèe nyan pakon? Nyang lôn teupeue beuh, hai nyoe bèk desya lôn Tuhan kan. Gara-gara geumeu'en judi online. Han mungken sang. Uduh oi, dak ureueng, sang-sang nah. Sidah micah bak geujak. Fakta jih fakta. Meunyoe ngon judi nyan nah, bèk tapeugah atau keubangunan nyan kan. Trok gunong meuh nah, sép ma habéh. Man, kiban lé nyan péng lôn? Hai, saba-saba. Laén tapeugah. Ka pike péng 32 juta nyan lagèe yum watèe masen? Man ka pun jak bri-bri lôn keunoe. Beurawai lôn jok péng keu gob.